Ini Vietnam, bahkan di daratan Afrika. Nah, untuk kecerdasan burung ini tidak dapat diragukan lagi teman-teman. Dia mampu menirukan suara burung apa saja yang ada di sekitarnya. Baiklah teman-teman, maksud saya dari membuat video kita kali ini adalah supaya teman-teman bisa membedakan antara burung beranjangan dan burung apung tanah. Video kita kali ini hanya sebagai referensi saja. Kalau ada kekeliruan, mohon dikoreksi. Baiklah teman-teman, untuk pembahasan selanjutnya yaitu mengenai burung apung tanah. Burung apung tanah termasuk dalam keluarga Motacinidae. Di Indonesia terdapat 4 spesies burung apung. Dari segi fisik, dia memiliki penampilan mirip burung beranjangan nih teman-teman. Oke sobat kicomania, mari kita simak perbedaan fisik antara burung apung tanah dengan burung beranjangan. Ini adalah burung beranjangan. Oh maaf, maksud saya ini adalah contoh gambar burung beranjangan. Dan ini contoh gambar burung apung tanah teman-teman. Memang kalau sekilas emang rada mirip sih. Untuk ciri fisik pada burung beranjangan dapat kita lihat dari posturnya teman-teman. Dia memiliki panjang tubuh antara 13 sampai 14 cm. Burung beranjangan memiliki bentuk kepala bulat, agak besar, dan untuk warna bulu dominan coklat agak kemerah-merahan. Nah, selanjutnya untuk warna bulu dada, dia mempunyai ciri fisik warna berbintik dan bergaris, serta memiliki bentuk ekor yang pendek. Nah, di dalam video ini adalah burung apung tanah nih teman-teman. Untuk ciri-ciri fisiknya, mari kita simak. Untuk ciri fisik pada burung apung tanah, dia memiliki postur tubuh yang ramping, serta memiliki panjang tubuh antara 17 sampai 18 cm. Dan mempunyai bentuk kepala yang kecil dan meruncing, serta memiliki warna bulu coklat dominan agak keputih-putihan. Untuk warna dada dia juga mempunyai bintik-bintik, juga bergaris di dadanya, serta memiliki ekor yang panjang. Jadi buat teman-teman jangan sampai keliru ya perbedaan antara burung beranjangan dan burung apung tanah. Ciri fisik selanjutnya pada burung beranjangan adalah bentuk paruhnya teman-teman. Dia mempunyai bentuk paruh menyerupai burung manyar. Sedangkan pada burung apung tanah, dia memiliki bentuk paruh yang kecil, lurus, dan agak panjang teman-teman. Untuk warna kaki pada burung beranjangan, dia memiliki warna kaki dengan warna merah agak kejambu-jambuan. Pada kaki burung apung tanah dia berwarna coklat teman-teman. Cuman yang membedakan adalah pada jari belakang dia mempunyai kuku yang lebih panjang. Untuk persebaran wilayah burung apung tanah ini sangat luas teman-teman. Mulai dari Sumatera, Kalimantan, Jawa, Sulawesi, Bali, Nusa Tenggara, dan Papua. Jadi buat para pemula yang ingin memelihara burung beranjangan, udah tahu lah ya cara membedakannya. Jangan sampai alih-alih ingin membeli burung beranjangan, kita malah salah beli. Alhasil kita malah kecewa karena burung yang kita beli tidak sesuai dengan apa yang kita harapkan teman-teman. Bodoh amat bang, kita sedang membahas tentang burung, bukan burung yang itu. Bogel, ngapain lo ikut-ikutan? Terus aku harus bilang wow gitu, dasar kurang waras. Ya begitulah teman-teman. Di mata wanita, lelaki memang selalu salah. Baiklah teman-teman, sekian dulu pembahasan topik kita kali ini. Mohon maaf kalau ada kekeliruan dalam penyampaiannya. Kalau ada kekeliruan mohon dikoreksi teman-teman sobat kicomania. Baiklah, video ini hanya sebagai referensi aja. Kalau ada teman-teman yang sudah berpengalaman, mohon
tolong dicatat di kolom komentar supaya kita bisa belajar lebih banyak tentang burung beranjangan dan burung apung tanah. Oke, sekian dulu video kita kali ini. Terima kasih sudah berkunjung dan menonton video kita. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bertemu lagi di episode selanjutnya.